Madoda, hayi manje nibulise manje. Oqala 1. Ndiyanithanda apho emakhaya, ndinithanda nyhani. Ngazenzisiwe. Bethi nana ndizo apha ndifuna ndiyonqina amandla kaYesu Kristu. Indlela andincede ngayo uYesu. Okokuqala 1. Ndaqala kudala ke ukufunda. 2011 benzenza i-first year. Ngo-2017 ndayigqiba i-degree yam. 2018 ndagraduate. Then ke ngo-2018 xa kuqala unyaka ke ndahamba izikolo ndizula ke ndikhangela umsebenzi. Yabo? Xa ndifethi ndicela ukuvolontiya esikolweni. Kwezinye ke shem kuthiwa hayi mfundisi akho space, kwesinye kuthiwa akho ndawo. Abanye ke oprincipala bandigwexe. Wathi omnye uprincipala, infeta ngoprincipala for ititshala nje post level 1. Qha wayethetha kuba eseqashiwe mhlawumbi I don't know okanye inxitywa ngamadimoni I don't know. But wathi la mfana uza kwesisikolo kuba ungwalapha mfana. Ndathi mna hayi tata, ndicela nje uvolontiya esikolweni xa ukhona ispace nindinge ndivolontiya. But ke wathi hayi mesithi ndizawuba ndathi mna hayi tata xa uthetha uhlobo ndicela vele ndihambe ndive ndemka apha. Ndawunye isikolo funda awucela kwathiwa hayi bafuna umuntu agriculture. Ndakwenye isikolo ndabona uprincipal wakhona xa ebona i-CV yam unayo interest. Yabo qha wathi mandishiye i-CV but zandifonela. Hey hayi ke ndazula ndaya esikolweni esilapha edolophini. Xa ndifika phaa nalapha ndireferishwe ngumhloli wathi mandiye phaa ikhona indawo phaa. Wathi la principal wakhona akafuni kwamntu yena ufuna umntu onofunza qha ayithetha enye into. Ndathi ndamcenga ndamncama ndaguqa phantsi ndimcenga wandifaka ofisi. Hayi ke ndaqamba phofu ke shem ke enhlizweni yam ke ne ndandinento ethi ndibawela ukuphangela elalini yam. Yayiva ne kuba ke ndingumntu osebenza ngamandla ndibawela uba amandla wam ndiwachithele elalini yam. But ke into esenhlizweni yakho ayikho komnye umuntu moslanto. But ke akho ngxaki is fine. Then ke ndafeyila ke apho. Hayi andiphinda kube ndifunda khona esikolweni. Ndaphinda kube ndifunda khona. Ngoba phaa bendifunda khona ndishiye ndiregistered ezomntwana ozofunda futhi. Because ndilumkile uba bandihlala unyaka wonke ekhaya ndingafundi kuba ndisithi akho umsebenzi. Yabo but ke akho ngxaki. Ndaphinda phaya le nto yam ekuthanda uzula ndabona epha inamba epha ifoni yam ebhalwe principal. Ndafunda xa ndisilo principal ukhona kuWhatsApp naqomba xa kuWhatsApp ndizamgoqa. And ke xa uprincipal engumama ke kulula ukumgoqa umthi. Hayi xa engutata wabula uyachitha qha. Kwaye xa engumama ndamWhatsAppela uma uprincipal wam ngathi mama ndicela uvolontiya esikolweni sakho. Wathi mama hayi tena makhondawo. Ndithi hayi mama ndifuna imali ndititshe nje for free. Kanti ke luckily kanti uThixo ikhona vele i-substitute post school nyange ndaqashwa phaya ndititsha kamnandi ndihleli phaya ndititsha kamnandi. Ndithandazela kuba ndathi ngenendawo nomntu ogulayo ke ndisithi Thixo lo muntu ogulayo kaloku mayicace into yakhe ibiya ngaphi zoba ndaba le poster ndayifumana loba ndiyifumani. But ke umntu kaThixo uThixo waziwa nguye umntu wakhe. Waphila ke umntu kaThixo wafunela indawo edepartmentini kwathiwa ipost yam iphelile seyaphela ke ipost olohlobo. But ndabe ndinomthandazo wothi Thixo ndifuna isikolo. Kona kona into endenza ngayo yi-1. Ndathi Thixo ndifuna isikolo ndibawela uphanda ezilalini because ndifuna ukwenza impact xa ndifikileyo. Ndifuna something endaweni yam ngenxa yezizathu ezithile ke. Hayi ndave ndafowunelwa ngomnye uprincipal kanti unendawo naye hayi wandithatha. Hayi ke ndabe ndiyaphangela ke apho. But ke bama nansi into endiyakuye namandla nantsi. Ndagqiba enhlizweni yam ndathi ndiyekile ukufuna umsebenzi
kwesi sikolo ndikuso ndizawufela kuso, yabo, ndigqiba kanjalo. Then what happened, ndathi ndisuka enkonzweni ndareceiva i-phone call. Into eyenzeka mna into kwendawo ufaka khona ii-CV zam bezikhona all over South Africa. Zikhona ii-CV zam all over South Africa, awundiva, all over South Africa zikhona ii-CV zam, because ndandisubmithile eLimpopo Western, ndasubmitha all over South Africa ii-CV zam. Uba ndandincamana uba ndenza ukulumka, yanibona masuba nawo ndidwebile. Okay ke, is fine. Submitha apho ke akuphendulwa tata, uvele nifike endaweni kuthiwe yo simfuna ngitshela accounting, yo simfuna kakhulu, saphi i-CV yakho? Ndiyandifana kwam kuphelelanga. But ke into endifuna uyiveza nantsi ke ne, kuthe kuyo yonke loo nto le, ndithi ke kuthe kusenjalo kuyo yonke loo yofaka kwami i-CV ndingaphendulwa, ndandisubmithe kwenye iwebsite yase-Eastern Cape edistributor isikolo in all schools in Eastern Cape. Ndafaka eDurban, ndafaka eGauteng, ndafaka yonke indawo, uyabo. By the way ke akho ngxaki, but ndifuna ukuveza le ndawo apho uYesu azibonakalise khona kum. Ndifumana i-phone call komnye uprincipal waseDurban, uthi nguMr Mpanga lo. Ndithi ewe nguye mfundisi. Uthi mfundisi wam, ndiyibonile i-CV yakho, ndiyakholiswa nguwe, ungulo titshala ndimfunayo. Ndiyakucela mfundisi uze apha eDurban. Yo, eDurban? Wathi ewe. Ndithi ngubani wena? Wathani kumfundisi, wachaza. Ndabe ke bendisubmithe eDurban. eDurban ke bendisubmithe district by district, ndisubmitha ii-CV zam. Yazi uba yathini impendulo yam kulaa tata? Ndathi hayi mfundisi, sendi-permanent kule ndawo ndikuyo. Yo, wathi sowupermanent? Wathana ewe. Wathi hayi mfundisi, ndiyakucela mfundisi awuzame indlela. Ndathi hayi mfundisi, sendi-permanent kule ndawo ndikuyo. Ndabazalwane, ndithethe nyani phambi koThixo, andixoke. Ndabe kwesi sikolo ndikuso ndixelelwe uba ngaba iposta yam ivaliwe, le posta bendizongena kuyo. Ndixelelwe uba ngaba indawo ayikho akwisikolo ndikuso. Qha entliziyweni yam kukhona into ethi ndizawuphangela apha mna, yabo. Qha xa ndicela into ngengqondo yam sengqondweni ithi izokwenza njani amane nto bandiphangele apha na, kodwa phaa entliziyweni, phaa ezantsi into ethi andihambe apha. Then qomba le nto ingenza kanjani le nto, nam I don't know, but le nto ethi le nto yothini izokwenzeka, ndizophangela apha. Hey, wahlala madoda, wathembeka uYesu, wathembeka uYesu madoda, uthembekile uYesu. Ndinixele nyani phambi koThixo, uthembekile uYesu. Ndahlala esikolweni madoda, into ndayenza ke nantsi ke endaqomba ndazixela uba ndizawuze ndiyenze, abandiphi. Ndawenza umsebenzi wami, core business ndayenza, ndatitsha, ndazimisela, ndithandayo uThixo, ndenzela incebo sesikolo, andihambi apha, nantsi indawo endiyifunayo. uThixo waliveza icebo, ndaqashwa, yabo. Yabona ngoku ngunyaka lo wesithathu ndi-permanent emsebenzini, kodwa ke nalapho nguYesu owandincedileyo. Nantsi into endifuna ukuyiveza, into ebalulekileyo. Enye into ebalulekileyo bafethu nantsi, i-development of a self is very important. Suthi xa ugqibe i-degree uyeke ukufunda, uthi ufuna umsebenzi, iroko loo nto. Hlala uyidevelopa ingqondo, enzeba ingqondo ihlala icinga izinto ezifresh always. Awona xa une-degree masele se ugraduate ngo-2017, ngoba ngona bendigraduate, wahlala wathi awulinde umsebenzi.
Hey, hayibo, 27, 18, 19, 20, 2021, 2022, 5 years ngoku. Uyabo? Kanti bawuvela waqhubeka wafunda ngowuphi ngoku? Uyayiva ne? Okay ke, is fine. Mamelani ke bafethu ne? Enye into ebalekile bafethu, masiyivume into ethi umsebenzi South Africa awukho. Yabo? Kodwa umsebenzi xa umkholwa uYesu uyafumaneka umsebenzi. Bafethu ne? Mna ndifuneka umthembe uYesu qha kuphela. Mna ndincedwe nguYesu mna. Ndawo ndisebenza apha ndincedwe uYesu wazi ndave ndadiphenda kuye, ndaxhomeka kuye, ndawufumana umsebenzi. So bafethu, madoda, boosisi bam, boosisi, into yokuba ngaba uzohlala endlini uzimisela uba ngaba uzosuke uzale uzohambe uyorhola imali yegranti yabantwana, ayosolution eyo. Bhuti wam, into yoba wena uzoya uyonxila, uhambe uyonxila phaa phandle, uhambe urhole eposini for i-350, umane ukhomplena pho uba unamaphosa kwathintini 350. Bafethu, icebiso lam lithi kuwe, ndicela uhambe uye esikolweni, and xa sele upha esikolweni uthembe uYesu. Uyeva ne? Xa uthembe uYesu ngeke ungancedakali. Usuke ingqondo yakho izawuceba kho umsebenzi, kodwa uYesu othi ukhona umsebenzi. Bafethu, mandiphinde bafethu, into endincedileyo mna inye ndathi mna ndi-permanent, ndingekho permanent, ndathi ndi-permanent kwi-principal endifunda, ndathi ndi-permanent mfundisi. Wandicawancama, ndathi ndi-permanent mfundisi. Ndabe ndiqomba inkosi endinikile umsebenzi apha. Qha mandilwe nje namadimoni alapha eca kwam. Akhona amadimoni kalwapha. Sometimes ungathi ufika esikolweni uyi-SGB teacher mhlawumbi, utitsha esikolweni ikhona ipost. Ufika esikolweni, xa ufika esikolweni uvele uSathane asebenzise enye ititshala ezi lapha around you, zikwenze use ukhohlakale, ungaqashwa, ushiye kanjalo ngenxa yoba usike wasa ngamadimoni ke awe. So bafethu, ndiyacela man, ndicela siyithathe serious into yoba siyidevelophe ingqondo yethu. Awomzabona sivaliwe isikolo. Mna lapha eofisini, yabo, ndiyazama ukuchitha isithukuthezi ngencwadi, ndiyafunda. Yabo? So kungcono mfethu ukuhlala ne, uhlale kowenu. Kungcono ukuhlala unento esandleni kunokuthi kuqashwa, akuthini. No, awuyosolution. Umzabona namhlanje ekuseni namhlanje sithi i-statistics, abantu abaninzi abangasebenziyo, the dominant population, ngabantu abangenayo i-secondary education. Cacile mos uba xa uno-grade 12 uno-grade R, uno-grade R, yabo. So it means if after grade 12 akhona into uyenzileyo tulinde umsebenzi, no bafethu, ndiyacela mna, ndiyakhuthaza ukuba abantu abafunde. Umzawala mna ndiyaphangela, ndi-permanent, kodwa ndiyafunda and ndifunda free, andibhatali imali phaa, ndiyafunda. Ndafumana into kuthiwa ngusita. Usita mos udevelopa abantu aba-employed like me. Bafethu, ndiyanicenga egameni likaYesu ukuthi ndicela ungahlali phantsi, kuba wahlala phantsi iyaqala imikhuba. Wahlala phantsi awafunda iyaqala imikhuba. Ubungumfana uzogila imikhuba elaleni, ubuyintombazana uzogila imikhuba elaleni. Ndiyacela bafethu, phake siphakameni. Xa abona umzekelo abantu bakho bathi eParliament kukhona abantu abatsha, kukhona abantu abadala, abantu abatsha bazinikezela etyalweni lo. Amantombazana ayatshaya, amantombazana ayasela, abafana bayasela, bayatshaya, kutshaya ihunga. Abona umzekelo apho ndihlala khona, ndihlala kuyo, umzi nomzi ulime intsangu elayitelwayo. Niyayiva ne? Abazali bayakhalaza.
kodwa ufumanisa uba the same mzali okhalazayo ulime intsangu elayitelwayo. Intsangu itshaya ngobani? Ngabantu besikolo. So it means ilizwe liyafa leso. So bafethu ndiyakhuthaza into ethi uYesu ngumavula kuvaliwe khehle. I'm telling you, noba washwatyulelwa waqalekiswa, ndiyakuxelela khehle, uYesu uzozibonakalisa empilweni yakho. Trust me, uYesu unamandla. Ayikho into enowehlula uYesu. Into efunakala inye, mkholwe, umthembe. Mamelani ngiyogqibela nansi ndivala. Suyithemba into ephathwa ngesandla. Uyayivana uba kuthiwa nansi ipeni iza kuphilisa, bubuxoki obo. Kuthiwe nanga amanzi cima. Kuthiwe nansi ivasilina thambisa, namafutha thambisa. No bafethu, ake sithembe uYesu. Uzophumelela man. Okay, last advice to you abantwana abafundayo. Abantwana abafunda abazofunda ugrade 10 nabantwana abazoya evarsity. Mina ndiyacebisa ukuthi xa uyofunda ngoku abantu bangafunda ibusiness. Ufunda isubject ezine-business, subject ezine-agriculture, so that xa uphuma phaya uhamba uqala umsebenzi uziqalele umsebenzi ngokwakho. Amathemba ugovernment aphelile. Ugovernment wethu ufile, yabo. So it means kufuneka umuntu avuke, umuntu azenzele. Ilishwa kabafethu thina abantu abamnyama siyinqina usebenza. Sifuna xa sifuna enkosi bhuti, onphi 2 rand bhuti, onphi 1 rand bhuti, ndothenga isonke, xa ungamnika ukushwabulele. That is all about us. Idlu emnyama ake siyiphakameni bafethu. Ndiyanicela man, siye sidevelop nansi ngxaki kodwa. Develop this thing. Once you develop it, bafuna ndixelele, hayi awona mna ndiyawufa ndifunda iphepha. Ndizawufa ndifunda iphepha. Ngoba ndisixela into uba ngaba ingqondo yami wayidevelopha. Bafethu na please bafethu man. Okay, lastly ndanithanda nonke bantwana besikolo, ndicela nifundeni. Please bafethu, ndicela nifundeni. Bantwana besikolo sanokusebenzisa, sanokuyuza abazali benu, nibenze imali karafu abazali benu. Please bafethu, ngicela sifundeni. Umzali wakho ungamenzi imali karafu, umzali wakho ungamenzi ilifa. So sebenzisa imali yomzali wakho to develop your mind. Mna andiwulibali amazwi athetha umngani wami xa ndivala uvelwethu. Wathi umngani umvelwethu xa ndithi kuye, hebra waye ufunda kutyetywe kowenu, tata kunemoto abantu bakwanti bayasebenza. Wathi uvelwethu, ndifuna ufunda ndidevelop ingqondo so that noba utata mesifa kodwa afe ndideveloped. That time mandazi uvelwethu nengqondo. Velwethu mfana wami unengqondo mfethu, waba nengqondo mnganami, wandivula ingqondo, awabamba amazwi noba sewalibala yena. Uvelwethu mnganami ngoku uyinto enkulu, uyaphangela eshiftini umnganami. Umnganami uneemoto ezinkulu, umnganami unefemeli. Uxhomekeke kuye ngoku, wafunda ngemali yabazali bakhe. So mfethu nawe wena mntwana ewutyetywe kowenu, suhamba uxela abantu awutyetywe kowenu kodwa ungafundi. Was umzali wakho uzawufa, uzothini ngomso? Laa mntu bomgezela uzophindwe kuye tata. So bafethu ndicela sithobekeni, umntu asebenzise le nto anayo ukuze akwazi ukuphumelela. Ndicela singakhalazi, use what you have uzokwazi ukuphumelela. uYesu anisikelele. Ndinithanda kakhulu. Engase nonke ningaya esikolweni, ndinithanda nonke. Ndinithanda ngegama likaYesu. Ndiyanithanda man ngegama likaYesu. Masiphumeleleni bafethu.